Ҫӗртме уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен республикӑра пурӗ 327 канупа сывлӑха ҫирӗплетмелли организаци ачасене йышӑннӑ. Вӗсен шутӗнче хула тулашӗнче 13 лагерь. Канаш районӗнчи Космонавт ача-пӑча лагерӗнче пӗрремӗш сменӑра 315 ача канать. Ик эрнере ачасем каннипе танах тӗрлӗ енлӗн аталанма пултарчӗҫ. Пӗрисем уҫӑ сывлӑшра ӳкерчӗксем тӑваҫҫӗ пулсан, теприсем юрӑ-ташӑ юрласа савӑнчӗҫ. Сывлӑха ҫирӗплетмелли лагерьте Чӑваш Республикин вӗрентӳ министрӗ Дмитрий Захаров та ҫитсе курчӗ, ачасен канӑвӗпе паллашрӗ. Ача-пӑча лагерӗнче шавлӑ та хаваслӑ. Хӗрсемпе каччӑсем кану тапхӑрне пӗр шухӑшсӑр ирттереҫҫӗ, выляҫҫӗ, савӑнаҫҫӗ. Тӗрлӗрен спорт мероприятине хутшӑнаҫҫӗ. Кунсерен хӑйсене валли ҫӗннине уҫаҫҫӗ тата тупаҫҫӗ. Кунта пӗрре килсе курнӑ ачасем тепӗр хутчен таврӑнаҫҫӗ. 2021 ҫулта эп кунта килтӗм, мана кунта питӗ килӗшрӗ. Ҫак ҫулта эп ҫак лагере лагерех суйларӑм та. Эп кунта тӗрлӗ мероприятисем, акӑ сӑмахпа калӑпӑр, спорт, бильярд, биатлон ирттереҫҫӗ, футбол, волейбол, пионербол, баскетбол. Футбол вылянӑ чухне эпир унта этот выляса яратпӑр, ҫӗнтеретпӗр. Пире вӑл неважно, главное этот лайӑх выляни. Эпир кунта тӗрлӗ мероприятисем ирттеретпӗр, флешмоб ташлатпӑр, юрлатпӑр. Лагерьте ҫамрӑксене ҫарпа патриотла воспитани парас тӗлӗшпе чылай ӗҫ туса ирттереҫҫӗ. Ку енӗпе вун-вун мероприяти йӗркеленӗ. Сӑмахран, ачасем Тӑван ҫӗршыв гимнне кашни ир юрлаҫҫӗ. Тивӗҫлӗ ҫамрӑксем шӑпах ҫакӑнта ҫитӗнеҫҫӗ те. Ҫак лагерьте эпӗ пиллӗкмӗш хут пулса куртӑм. Ҫак ҫул пирӗн пӗрремӗш смена патриот енӗпе пулчӗ. Пӗлтӗрхи ҫулсемпе танлаштарсан пирӗн смена хамӑрӑн Раҫҫее юратма питӗ тӑрӑштарать. Эпӗ ҫак лагере питӗ хытӑ юрататӑп. Эпир вӑйлӑ ҫӗршыв. Пирӗн Раҫҫей вӑл юрату, пурнӑҫ, ҫутӑ ӗмӗт. Пирӗн ачасен ҫакна пӗлсе ӳсмелле, ҫитӗнмелле. Паха та тутлӑ апат, ҫирӗп сывлӑх никӗсӗ. Аш-какайран пӗҫернӗ котлетсене ачасем кӑмӑллаҫҫӗ. Апат-ҫимӗҫе вырӑнти усламҫӑсенчен туянаҫҫӗ. Унӑн хакӗпе пахалӑхӗ те тивӗҫтерет. Ӗҫме-ҫиме ҫеҫ мар, лагерьте канма пур услови те пур. Кунта юсав ирттернӗ хыҫҫӑн ачасен йышӗ те ӳснӗ. Ку смена пирӗн пуҫланчӗ ҫиччӗмӗш июньте. Ачасем килчӗҫ пирӗн Канашран, Канаш районӗнчен, Шупашкартан, Мускавран. Калама юрать, пӗтӗм Раҫҫейрен тесе. Смена пирӗн иртрӗ питӗ лайӑх тесе шутлап, хаваслӑ тесе. Кӗнӗ чухне ҫанталӑкӗ питех памарӗ, а каярахпа лайӑх ҫанталӑкӗ, ачасене лайӑх пулчӗ. Вӗсем савӑнса, вӗҫленсе пырать ку пирӗн смена. Лагерьте ӗҫлеме пултаракан педагогсене те республикӑри вӗренӳ ҫурчӗсенчех хатӗрлесе кӑлараҫҫӗ. Ахӑртнех, ачасене ку кану ҫуртӗнче ҫитӗнекен ӑрупа пӗр хум ҫинче пулма тӑрӑшакан ӑста вашаттисем ӗҫлени те илӗртет. Практика тухас тесе космонавт лагерьне килнӗ. Смена 10 кун тӑршши пулнӑ. Практика пӗрремӗш хут тухатӑп. Вӗҫ пилӗк сменине те тухасшӑн. Кунта ӗҫлесе пӗтересшӗн ҫулла. Хӗрсемпе каччӑсем ҫак 10 кунра пӗр-пӗринпе ҫывӑх тӑван пек туслашса кайрӗҫ. Уйрӑлма вӑхӑт ҫитнине пӗлсен те пӗр-пӗринчен хӑпмарӗҫ. Ҫитес ҫул вӗсем ҫак вырӑнтах тӗл пулма калаҫса татӑлчӗҫ.